Mae'r dywediad "the only gay in the village" yn eitha enwog erbyn hyn, a dyna sut yn union o'n i'n teimlo. Nid jyst yr unig un yn Rhosllannerchrugog, yr unig un yn y byd. Dwi'n cofio yn ifanc iawn, jyst y bostio a jyst y marw isio dod allan, ond methu ffeindio yr hyder. Oedd gynna i ormod o ofn, o'n i ddim eisiau pobl fod yn yn erbyn i, a pobl yn 'y marn i. A dwi'n cofio meddwl oedd hwnnw mor anodd i fi ar y pryd. Dwi'n cofio bob eiliad o'r daith o ddreifio nôl adre i'r Rhos yn penderfynu deud wrth Mam bo fi'n hoyw. Dyma fi'n deud y geiriau, "Dwi yn gay." A dwi'n cofio'r distawrwydd poenus, hir, erchyll yma. A nath Mam ddim troi edrych nôl arno fi. "Na, ti ddim," medde Mam. A nath Mam drio cerdded allan o'r stafell a nes i weiddi, "Please paid â cerdded allan. Mae wedi cymryd blynyddoedd maith i mi ddod yma i ddeud hyn." Be oedd Mam ddim eisiau clywed oedd y gwir, oherwydd oedd hi'n poeni be oedd bobl eraill yn mynd i feddwl am ei mhab hi a sut oedd ei mhab hi yn mynd i ddygymod efo hwnnw. Ond erbyn rhyw 5 munud a hithe'n sylweddoli bod fi'n ddigon cry i wrthsefyll unrhyw beth oedd unrhyw un yn mynd i ddeud oedd yn negyddol, nath Mam dwymo. A o'r diwrnod hynny, doedd 'na ddim unrhyw fath o gelwydd rhwng fi a Mam, a dyna pam oedd perthynas Mam a fi, dwi'n meddwl, mor berffaith.